Чӑваш Ене 68 троллейбус кӳрсе килнӗ, ҫав шутра пралук карман ҫулсемпе ҫӳреме пултараканнисем 16. Ҫӗнӗ транспорта Шупашкар тата Ҫӗнӗ Шупашкар троллейбус управленисене панӑ. Республика кунӗ тӗп хула урамӗсене харӑсах 60 троллейбус тухрӗ. Ҫӗнӗ транспорт туянни вунтӑваттӑмӗш маршрута тӑсма май панӑ. Халӗ троллейбуссем Хӗвеллӗ микрорайона та ҫитеҫҫӗ. Маларах кунта пӗр автобус маршручӗ ҫеҫ пулнӑ. Ҫакӑ ҫителӗксӗр пулнине ҫынсем хула ертӳҫисене пӗрре мар каланӑ. Тинех вӗсен нуши татӑлчӗ. Вӗр-ҫӗнӗ транспорт ытти маршрутсемпе те ҫула тухрӗ. Уйрӑмах халӑх йышлӑ ҫӳрекеннисене. 68 троллейбус туянма федераци бюджетӗнчен миллиард та 200 миллиона яхӑн укҫа уйӑрса панӑ. Ӗпхӳри компанипе вӗсене илсе килме килӗшӳ тунӑ, анчах пандемие пула ҫак ӗҫ вӑраха кайнӑ. Юлашки троллейбуссене республикӑна ҫуркунне ҫитернӗ. Ҫак хушӑра вӗсене ҫула тухма хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ троллейбуссем киввисен пӗрре виҫҫӗмӗш пайне улӑштарнӑ. Хальхи йышши электротранспорта кӗрсе тухма меллӗ. Вӗсене видеокамерӑпа тивӗҫтернӗ, пӗр харӑс ҫӗре яхӑн ҫынна турттарма пултараҫҫӗ. 73 ҫулта вӗренме кӗтӗм троллейбус управленийӗн. 74 ҫулта хам пӗччен ӗҫлеме пуҫланӑ самостоятельно. Ҫакӑн пек троллейбуспа ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Хальхипе ярӑнса курнӑ ӗнер анчах шестой маршрутпа ӗҫлесе пӗтертӗм. Мӗнле каламалла, питӗ хороший троллейбус ӗнтӗ, пӗтӗм комфортабельный, услови пӗтӗмех пур, кондиционер, ӗҫлеме пулать. Киввипе танлаштарсан, конечно, питӗ хороший троллейбус.